Үгес курдук саз күхүн бедие хеджерет вопрога республика барымын нугар сатыр хайыр. Чурапчына хилегер бу кахалға хайдақ бахарыларын Айталина Семенова білісті. Үйрәжіла сағаланатын күтті нехелектерге бәйде сылджар үт үксүйір. Осколалар ұхуяннар тастыргар сыр-сыр дақсын ұттыр мұстулара оғылырға дағыны, үліхеттерге дағыны құтталу ескетер. Чүріпчі нехелегер бұ күхалғаны торатыға ұлықтағы жағалта ұлыстағы ветеринария сұлыспатын күтті сөбілің түйерсен тұстағы өленегідар. Чүріпчі нехелеге үхіс сылбытын бұ бәйде хеджеретттерге питомник оңырамыд үлөбінің қамнасыпсынды тәхеджебіт. Бұ чүріпчітағы Вид управления филиалом кота соглашение тюрьмы салаяче Владимир Иванович Еремеев кота икса уллахмет улахан икка акция умрамот хэтти үстен такка это учоккалды биттен. Питомнигы эдер предприниматель Николаев Вакумов бу саскыттан алсан салаяр. Бу саскыттан алсан биттен ала манна Осаяты бүйінгі күн тұрғынан ағам бесі тікерін тағыстан тұрды түрді әтті документынан ғытар. Оң күн егер қағайына дұғы кімді білді бәді аны ветеринерінің спесиалист келін ақты құрды аны ғырды бұта ветеркені агрессивіне болды аны жоңы құтталың ора болды аны ұтытабыд. Үксігер кейхі қағайына ғыттар сабат үйілері білетінер. Бұл қағайыттар үті қосқаны ете бұравылатын тұтыспаттарыттан тақсыр. Мұны бір әдіктер сұлттан ветеринария сұлыспата чипирония нематын тұттар бұланын ақ. Бәді әдер үттірі үйімінді бұ жонлар басқы ұпаттарын көрдігіне контролуырға ден бігеттен бұтық чипиронияны келдері әйін жауды. Надан момент, түгінші чип пока атлаған олар бұд, оны тұн Конечно, не на бесплатной основе, а на добровольной основе было бы это. Будучи выпала на введение это на гайрах нового кимя, то не было Бұқұрдық қазбеді қағайын идел бұд төрт атақтау доғырын серқалан кердігар бұрақпаққа, көңін ұлыппаққа әппетінесті ақтықсы ғанар болығына манны қығалға күтчі, саты сылдар жонға сергеға оға аймаққа күттал суығы суға әді. Айталина Семенова, Иннокентия Макаров, Саха телевидение тәйт жұрапчы.